Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Ҫӗр тивлечӗ». Ял хуҫалӑхне тата ҫӗр ӗҫченне халалланӑ кӑларӑм. Ҫӗр ӗҫченӗсем тухӑҫа пуҫтарса илнӗ-илмен ҫитес ҫула та хатӗрленме пуҫланӑ ӗнтӗ. Шупашкарти пахча ҫимӗҫ ӑстисем тата дача тытакансем акӑ кашни юнкун наци библиотекинче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кунта пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерекенсен клубӗ ӗҫлет. Унта паян эпир те пулса курӑпӑр. Паянхи тӗлпулу теми – помидор ҫитӗнтересси. Чи пӗлтерӗшли калча пахалӑхӗ, тет Валентина Егорова. Вӑрлӑха чи малтанах НВ-101 е фитоспорин хутӑшӗнче тытать вӑл. Калчана нихӑҫан та шӑвармалла мар тет. Кун пек ачаш хунав аманать. Вӑхӑт-вӑхӑт савӑта шыва лартма сӗнет маҫтӑр. Тӑпра шыва кирлӗ чухле хӑех ҫӑтать. Валентина Леонтьевна калчана виҫӗ хутчен куҫарса лартать. Малтанхи хутӗнче тымара пӗр сантиметр ҫеҫ, иккӗмӗш хутӗнче виҫӗ-тӑватӑ сантиметр хӑварать, ыттине хуҫса пӑрахать. Ку вилӗ тымар. Ҫимӗҫ пама пуҫласан вара помидорсене хуплакан ҫулҫӑсене ҫеҫ хӑварать, ытти ытлашши. Помидор сывлӑш ҫӳренине кӑмӑллать. Час-час шӑварма та сӗнмест, вунӑ кунта пӗрре ҫӗр йӗп-йӗпе пуличчен сапмалла. Хальхинче Валентина Егорова ҫак вӑрттӑнлӑхсене уҫрӗ. Вӑл ӗнтӗ халь пӗр 15-20 ҫул хушши ҫак клуба тытса пырать. Ун руководителӗ, паллах, ун ӗҫне эпир яланах палӑртса пыратпӑр. Халӗ вӑл паянхи куна илсессӗн вӑл чи чаплӑ пахча ҫимӗҫ тӑвакан Чӑваш Республикинче пахча ҫимӗҫ тӑвакан ӗҫчен пулса тӑрать. Пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерекенсен клубӗ 30 ҫул каяллах йӗркеленнӗ. Кунта ҫӳрекенсен йышӗ улшӑнать, анчах ытларахӑшӗ пенси вӑхӑтӗнчисем. Шӑпах вӗсен пахчара ӗҫлеме вӑхӑт ытларах-ҫке. Эп ҫак клуб ҫинчен виҫӗ ҫул каяллах пӗлсе, ман эп ун чухне пенсине ҫӳременни, пенсине тухманни пирки эп ҫӳрейместӗмччӗ ун чухне. Вӗсем ун чухне Николаевра мӗн тӑватчӗҫ, ну, тӗл пулатчӗҫ. Вара кайран шӑмат кун тӗл пулма пуҫларӗҫ. Эп Егорова Валентина Леонтьевна урлӑ пӗлме пуҫланӑ. Вӑл пирӗн патра инҫе мар ҫынта сутать тип. Питӗ хитре помидорсем сутать тытмалла мар. Эп калап, ку помидор ӑҫтан тупнӑ эсир теп. Хам ӳстереп тет. Вӑл калать ӗнтӗ, а эсир ӳстеретӗр тет, эп ӳстереп теп. А мӗнле помидорсем ӳстеретӗр тет. Эп калап, ман кун пек пысӑккисем ҫук теп. Вара ҫавӑн хыҫҫӑн паллашса карӑмӑр та, вот ҫакӑнта вӑл кунта руководитель. Ҫавӑн пек ҫӳреме пуҫларӑм. Кунта виҫҫӗмӗш ҫул ҫӳреп. Мана питӗ килӗшет. Коллектив питӗ лайӑх. Эп ҫакӑнта халь килтӗм маршруткӑпа пӗтӗм вӗтӗр-вӗтӗр-вӗтӗр чун-чӗре ҫакӑн пек вӗтлет вӗлт калас марччӗ, калас марччӗ тесе чупса ҫитсен халь. Кунта чӑн-чӑн ӗҫченсем кӑна специалисчӗсем уйрӑмшарӑн илсессӗн пӗр 5% таран, паллах ӗнтӗ, пур вӗсен хушшинче ял хуҫалӑх енпе пӗтернӗ ҫынсем. Ну, пӗтӗм массине илсессӗн, основном пенсионерсемпелле ветерансем ытларах. Патшалӑхӑн та ҫак ӗҫе манса каймалла мар, мӗншӗн тесессӗн паян пирӗн пахчаҫӑ пилӗк-ултӑ сотый ҫинче пӗр витре, ик витре кӑна кишӗр кӑшман туса илмест. Вӑл ведь хӑйне хӗл каҫма, тен, пӗр-ик витре кӑна кирлӗ, анчах та вӑл туса илет ҫич-сакӑр витре. Енчен те пилӗк витре пӗр ҫыннӑн кӑна ытларах пулсассӑн, вӑл, паллах, ӑна сутма тухма пултарать. Килти помидора мӗн хакпа сутмалла? Кун пек ыйтусене те сӳтсе яваҫҫӗ. Вӗсене, калӑпӑр, тӗп пасарта килти хуҫалӑх тытакансем валли тӳлевсӗр вырӑн ҫукки канӑҫсӑрлантарать. Апла пулин те сутма тухакансем нихӑҫан та тулли сумкӑсемпе таврӑнмаҫҫӗ. Килти ҫимӗҫсене ҫынсем хаваспах туянаҫҫӗ. Ҫакӑнта ҫӳреме пуҫланӑ хыҫҫӑн ман ҫӗр ҫинче те мана туйӑнать питӗ хитре помидорсем ӳсеҫҫӗ пек. Ну, ял хуҫалӑх, ну, эп малтан ялта ӳснӗ-ха ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та, может быть, ман уже чун ҫӗр патне туртать. Мана ҫӗнӗ питӗ килӗшет. Кунта тата эп мӗнле каламалла, ҫӗнӗ сортсем пирӗн паллашатӑп. Вӗсем кунта ушкӑнпа илеҫҫӗ те кайран пайласа параҫҫӗ, питӗ лайӑх. Эп халь йӑрансене вӑпшӑн урӑхла тума пуҫларӑм. Ӗлӗк ӗнтӗ мӗнле аттепе анне панче мӗнле ӗҫленӗ, ҫавӑн пекех ӗҫленӗ эп унта. Мӗнле май пулнӑ, ҫавӑн пек пулнӑ ман. Эп шутласа туман вӗсене, мӗнле алли пулнӑ. Халь веҫех Мӗнле шутламалла вӗсене, йӑрансене? Вот халь эпир тата вулама пуҫларӑм. Метод, метод метлатӑр теҫҫӗ. Ҫавӑнта унта сантиметр, например, 45 сантиметртан сахал, сахал пулмалла мар пулмалла. Ҫав утмалли йӑранӗ, утмалли, пирӗн утмалли йӑранӗ. Тепӗр 40 сантиметр йӑранӗ пулмалла. Эпӗ пӗлмен. А вара ун пек сывлӑш ытларах ҫӳрет, унта хӗвел ытларах пӑхать. Ҫавӑнпа тата мӗнсем те урожай лайӑхрах пулать. Халӗ пӗлтӗм кунта, ак ҫак япаласем вӗт-ха вӗсем кивелеҫҫӗ пирӗн, аха вӗт кӑштах пулсан хумалла вӗт-ха. Кӑларса пӑрахма шалкӑ пек пире, халь те хам пенсине тухрӑм та ӗнтӗ, шалкӑ пек. Тӑхӑнап пуль-ха теп. Кӑшан тӑхӑнатпӑр-ха ӗнтӗ вӗсене. Ӗмӗр 100 ҫулччен пурӑнмастпӑр вӗт-ха. Вара ак халь кунта пӗр хӗрарӑм иртнӗ сменӑра, иртнӗ мӗнре каласа пачӗ. Виҫ дирани ҫырӑхрап тет. Вара ҫӗрсе каҫ тет. Виҫ ҫул хушшинче ҫӗрсе каҫ тет. Матрассем те тет, ҫав пек ҫӗртеп тет. Нимӗн те юлмасть ман тет. Эп тухса пӑрахмастӑп тет. Ҫунтармастӑп та тет. Ҫавӑн пек япаласем те пӗлтӗм. Ну, ӑшӑ йӑран теҫҫӗ вӗсене. Ҫӗр ҫине хуплани фитофторӑран та сыхлать теҫҫӗ пахчаҫӑсем. Вӑл паян помидор ҫитӗнтерекенсене самай канӑҫсӑрлантарать. Чир ан ертӗр тесен помидор ҫулҫисен ҫӗре лекмелле мар-мӗн. Унсӑр пуҫне тунипе ҫулҫине вӑхӑт-вӑхӑт пӑхӑрлӑ хутӑшсемпе сапмалла. Кӑҫал тата пахчаҫӑсенчен чылайӑшӗ сухан ҫӗрнине асӑрханӑ. Мӗншӗн? Тата кун пек чухне мӗн тумалла? Кӑна клуба ҫӳрекенсем ҫитес эрнере сӳтсе явма калаҫса татӑлчӗҫ. Ял старостин институтне Раҫҫей империйӗнче 19-мӗш ӗмӗрте ҫирӗплетнӗ. Ӑна ял халӑхӗ виҫӗ ҫуллӑха суйланӑ. Вӑлах ӗҫ укҫи тӳлесе тӑнӑ. Ял старости ҫӗр чиккисене, ҫулсемпе кӗперсене пӑхса тӑнӑ. Таркӑн салтаксене, хутсӑр ҫынсене тытма пулӑшнӑ вӑл. Йӗрке пӑсакансене вара икӗ кунлӑха ирӗксӗр хӑварма тата пӗр тенкӗ таран штраф тӳлеттерме пултарнӑ. Паян ял старости никама та штраф та тӳлеттереймест, ирӗксӗр те хӑварма пултараймасть. Мӗн ӗҫлет-ха вӑл? Ҫакна эпир Вӑрман-Ҫӗктер ял тӑрӑхӗнчи Вӑрманкасси ялӗнче пулнӑ май тӗпчерӗмӗр. Владимир Шляхин ӗмӗр тӑршшӗпех Вӑрманкассинче пурӑннӑ. Унӑн ашшӗ, аслашшӗ те кунтах ҫуралнӑ. Хӑйӗн тӑван ялне кунта пурӑнакансене хӑйӗн пилӗк пӳрни пекех пӗлет вӑл. Апла пулин те ял старостине куншӑн ҫеҫ суйламан ӑна паллах. Ну, выбирать турӗҫ та стакан те яла. Кирлӗ тӗрӗс пулмалла. Халӑх выбирать тунӑ вообще-то. Хам ларман, самовольно. Мӗншӗн сире суйланӑ? Мӗнле шутлатӑр? А кам пӗлет ӗнтӗ. Килӗшнӗ пуль. Пурне те собранипех турӑмӑр-ха вообще-то. Ял старостин ун ял халӑхӗпе ӗҫлемелле. Ял халӑхӗпе ӗҫлеме йывӑр-и паян? Мӗнле калас, ҫӑмӑл мар, конечно. Кашнинчен унта кашнинпе подход кирлӗ, калаҫмалла. Кашнинпе, кашни хӑйӗн пӗрне ку кирлӗ, теприне ку кирлӗ. Вот мӗнле шутлатӑр, ял старостин тӗп тивӗҫӗ мӗнле ун? Мӗн ӗҫлемелле ун? Ой, калама пӗлмест, но яла тухсан курӑнать вӑл. Веҫех халӑхпа ӗҫлемелле. Пӗччен мар, пӗччен пулмасть. Шутламалла пӗртик, мӗн тӑвасси пирки. Интересный мысль та пур. Ялта ӗлӗк колхоз радио пулнӑ. Пирӗн халь ҫӗнӗ вот радио тумалла. Вот старостӑн тем пек лайӑх ӗҫлеме. Раз тухан та калан, тохӑрҫан та пирӗн клуб ҫук халь. Клуба ҫунтарсан ӑна молодежь. Клуб ҫук та пуҫтарма та ниҫта ҫук. Пуҫтарма ӑста магазин умне. Вӑрманкасси Шупашкар ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ. Ял хӗрринче илемлӗ те ҫӗнӗ ҫуртсем тӑваҫҫӗ. Староста малтанхи урамсем те хӑтлӑрах пуласса шанать. Кӑҫал акӑ юпасем ҫине ҫутӑсем лартнӑ. О, ҫӗнӗ ҫуртсем пирӗн кунта йӗри-таврах уже. Веҫ. Только пен ялалла кӗрмест-ха темскер. Айккинче пушӑ ҫӗртре тӑваҫҫӗ. Кусам это колхоз уйӗнче. Яла килтерес килет-и калӑпӑр ҫамрӑксене? Ҫамрӑксем ялтан тухса тарман-ха пурте кунта. Кунтах. Да, только мӗн, свадьбӑсам сахалланчӗҫ. Ял, конечно, пысӑк, а фактически, ну, йӗри-тавра хитре ялсам пулаҫ, пирӗнте хитре пулать-ха. Урамсам, конечно, япӑхрах пӗртек. Хамӑр юсатпӑр, хамӑр тӑватпӑр тенӗ пек. Хӑш-пӗр урама акӑ ҫынсем хӑйсем тӗллӗнех вӗт чул сарнӑ. Ҫак ӗҫе ял ҫыннисен хӑйсен вӑйӗпе тума тивет. Инициативный ҫынсем те пур ялта. Вон лере Приволжскинче унта Петров Владимир ҫул сарчӗ лайӑх. Это шоссенинче те молодежь унта Ермовсем, Портновсем унта, Селедкинсем, ну, инициативный ҫынсем пур. Тумалла ӗнтӗ, тухаҫҫӗ. Отказ паманччӗ-ха. А мӗн тӑватӑр ялпа пӗрле калӑпӑр? Ҫуркунне-кӗркунне тирпейлетӗр пуль-ха ӗнтӗ урамсене? Тирпейлетпӗр, да. Владимир Юрьевич хӑйсен кассинчех акӑ пусӑ чавнӑ. Халӗ кӳршӗ-аршӑ та кунтан шыв ӑсать. Ку ыттисемшӗн те тӗслӗх пулма тивӗҫ паллах. Шыв ыйтӑвӗ те чи ҫивӗччисенчен пӗри. Шывпа ӗнтӗ калаҫу пырать водопровод пирки. Но никак сельсовет укҫа ҫук тет. Ну ялта уже веҫ чавса пӗтерӗҫ, кашни хӑйӗн мӗн это, скважина. Может, сельсовет 50% пурне те чавтармалла та, 50% тӳлетӗр хотя бы чавнӑшӑн. Ҫӳп-ҫап ыйтӑвне те паян тӗрлӗ майпа татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Хамӑр кӑларӑмсенчен пӗринче эпир Канаш районӗнче ятарлӑ михӗсем сутни пирки каласа панӑччӗ. Михӗ хакне ҫӳп-ҫап илсе тухмалли хака та кӗртнӗ. Эрнене пӗрре ял тӑрӑх машина иртсе каять. Ҫынсем ҫӳп-ҫапа ҫак михӗсене тултарса урама тухса хураҫҫӗ. Машина ятарлӑ паллӑллӑ хутаҫсене ҫеҫ илет. Ку май Вӑрманкасси старостине те килӗшрӗ. Мусорный контейнер кирлӗ теҫҫӗ. Хӑйсен умне лартасшӑн мар. Мӗншӗн лартасшӑн мар? Йытти вӗҫтерет, ҫилӗ вӗҫтерет, кушакки вӗҫтерет, пурте вӗҫтереҫҫӗ хӑварса кайса. Владимир Шляхин шучӗпе кашнин тӑван кил таврашне тирпейлемелле, тӑван ялне юратмалла. Ун чухне тин пур ҫӗрте те, вӑл шутра республикӑра та, ҫӗршывра та йӗрке пулӗ. Йывӑр вӑхӑтра пӗччен пулни мар, алӑ усса ларни чи хӑрушши, тенӗ Нобель премийӗн лауреачӗ Джон Голсуорси. Хыркассинчи ваттисен ҫуртӗнче пурӑнакансем ахӑртнех унӑн хайлавӗсене вуламан та. Ҫак чӑнлӑха вӗсене пурнӑҫ вӗрентнӗ. Хыркассинчи ваттисен ҫуртӗнче паян 12 ҫын пурӑнать, вӗсенчен ҫиччӗшӗ сусӑрсем. Апла пулин те ватӑсем пӗр самант та пушӑ лармаҫҫӗ. Пӗрисем акӑ чӑлха-нуски ҫыхаҫҫӗ, теприсем вӗсемпе калаҫнӑ май йӑпанаҫҫӗ. Хӗрарӑмсем чӑлха-нуские пасартан илнӗ ҫипрен мар, ытларах ҫӑмран ҫыхаҫҫӗ. Вӑл чылай ӑшӑрах. Ҫитменнине ҫӑм шыраса хӑшкӑлмаҫҫӗ. Сурӑхсене кунтах тытаҫҫӗ. Вӗсене яланах Петр Иванов пӑхать. Вӑл пӗр алӑллӑ пулин те витере ӗҫлеме хӑнӑхса ҫитнӗ ӗнтӗ. Ваттисен ҫурчӗ хӑй вӑхӑтӗнче ӗне те тытнӑ. Анчах халӗ кунта сусӑрсем ытларах пулнӑран выльӑх-чӗрлӗхе пӑхма йывӑртарах. Утти-тыррипе вӗсене Николай Прокопьев фермер пулӑшать. Пурӑнакансем пӗрле этот выльӑх-чӗрлӗхне усрасшӑн. Нусси нумай вӗт. Ҫӑмӗпе те этот нуски алшӑшсем ҫыхатпӑр. Какайӗ те кирлӗ, сӗчӗ те кирлӗ. Пурте усӑллӑ япаласем. Эпир выльӑх-чӗрлӗхне нумай ҫул, ну, этот, пӗр 18 ҫултаринех усратпӑр. Малтан хӗрене те пулнӑ, сысни те, сурки те пулнӑ, хурӗ-кӑвакалӗ те пулнӑ. Халь ӗнтӗ пурӑнакансем ытларах ватӑрах ҫынсем. Вӗсен хушшинче ҫичӗ инвалид. Ҫавӑнпа та эпир уже сахалтарах усратпӑр. Качакасем пур, сурӑхсем халь, чӑхсем пулнӑ ӗнтӗ. Хамӑра валли илнӗ какай вӑл ун пек усси он сахалтарах. Хамӑр патри вӑл тухӑҫлӑрах та, тутлӑрах та вӑл. Ӑна ҫиме лайӑхрах. Ӗҫӗ те нумай вӗт-ха, ҫумне те илмелле, уттине те хатӗрлемелле. А пирӗн участокӗ пӗр гектар тарин. А мӗн тӑватпӑр, если пирӗнпа усӑ курмасан? Ҫакӑнти ҫӑлнӑ утӑсене, утта ҫитеретпӗр сурӑххисене, качакисене. Эпир усӑ куратпӑр. Тухӑҫ пур. Хамӑр валли сӗтел ҫине шӳрпе хамӑрӑн пулсассӑн, хамӑрӑн аш-какай пулсан авантарах вӗт. Сӗчӗ те качака сӗчӗ мӗн усӑллӑрах ӗне сӗтӗнчен. Константин Ильич, эсир ҫакӑнта качакӑрсемпех куҫса килнӗ. Качакӑрсемпе куҫса килтӗм, да. Хӑвӑр шухӑш пулнӑ-и вӑл? Хамӑн шухӑш пулнӑ. Миҫе качака пулнӑ вара сирӗн? Кепнерте пулнӑ чухне Тӑваттӑ та пилӗк те усранӑ качакисене. Сухаканнисем пулнӑ. Уйран уҫланӑ, шыв уҫлан, шыв тунӑ. Вот. Хӑвӑрах тунӑ? Хамӑрах тунӑ. Вот. Шывӗ те тутлӑ пулатчӗ, мӗне тутлӑ пулатчӗ. Унӑн правланӑ вӑл. Вот уна ҫавна усраса пӑхсан мӗн кашни ҫулах така та така тӑвать. Вот. Пылак пулать тесе сӗтне лайӑх парать. Вот. Ҫавӑнпа усрасшӑн эп ӑна. Кунта ӗҫлекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, ватӑсем пурте ялтан. Ӗмӗр тӑршшӗпех выльӑх тытнӑ вӗсем. Ҫавӑнпа та ваттисен ҫурчӗн пахча пурри, выльӑх сасси илтӗнни килти пек туйма май парать. Эп 2003 ҫулта килнӗ те вот тепӗр ҫул 12 ҫул пулать кунта пурӑнни. Ман центрта ӗҫлекеннисене директора Любовь Владимировна Ананьевӑна, ун заместительне Ун пекех ан мӗн тӑвӑр ӗнтӗ? Каҫар. Раиса Николаевнана пурне те спасибо калас, тав тӑвас килет. Ладно, Ладно, ҫак дом ветерановсене уҫнӑ. Кунӗ уҫман пулсан ӑҫта каяттӑмӑрччӗ эпир. Ан хопсӑрччӗ анчах. Ал ӗҫӗпе аппаланнине Валентина Сидорова заведующи ырлать. Час-часах хӑй те вӗсемпе пӗрле ал ӗҫ тума ларать. Эс кунта ҫыхма вӗренни? Ҫук, эп мана анне вӗрентнӗ ҫыхма килте пурӑннӑ чухне. Вӑл арлатчӗ, эп ҫыхаттӑмччӗ. Радио итленӗ чухне, телевизор пӑхнӑ чухне те вӑл арлатчӗ, эп ҫыхаттӑмччӗ. Тӗрлеме ҫыхма вӗренес килет. Хальтен пулать-и пулмасть-и пӗлместӗп. Пулать вӗренес тесессӗн. Пин заведующий Валентина Ивановна маҫтӑр тем те тума пӗлет, вӗрентет пуль-ха. Сымар выртасран лекарство вӑл, вӑл нерв успокоишь Чирлеп те, пӗчӗк чирлеп выртап. Чирлесен выртап та, выртсан выртса кайӑп теп, давай тата, давай та тӑрас пӗт, тӑвас пӗт тетӗп. Пӗр ҫулхине арлас патӑм, пӗлтӗрччӗ пуль. 41 ҫӑмха пӗр ҫынна, тӑватшар текепе. Ял ҫыннисем килсе параҫҫӗ. Ял ҫыннисем килсе параҫҫӗ-ҫке. Пилӗк ҫул кӗнчеле ҫинчен тӑмарӑм, тет кинеми. Апла пулин те Римма Николаевна ҫӑм арлассине, ҫыхассине ӗҫ вырӑнне хумасть. Ӗмӗр тӑршшӗпех йывӑр ӗҫпе ӗҫленӗ вӑл. 12 ҫултан пуҫласа, 12 ҫултан пуҫласа 71 ҫул ҫитиччен кӑҫат турӑм. Старик вилнӗ ҫул 150 мӑшӑр турӑм. Ҫакӑн лартса тухсан 150 мӑшӑр вӑл коридор тулли пулать вӗт. Ну, тепӗр ҫул тӑвас терӗм, 150 мӑшӑр ҫитерес тетӗнччӗ. Ну, 150 мӑшӑр ҫитереймерӗм. Чирлесе тӑваймарӑм. Халь кӑна Канаша кайса агрометод фирмӑра Северта ятлӑскерсенче унта эпир ҫӑм таптарса килтӗмӗр. Ҫавӑнтанах кӑҫачӗсене илсе килтӗмӗр, ватҫынсем валли ӑшӑ пултӑр терӗмӗр. Халь искенлӗ ҫӑмпа вот усӑ кураҫҫӗ. Арлаҫҫӗ те ҫыхаҫҫӗ, пурӑн валли те ҫыхаҫҫӗ. Кунта пурӑнакансенчен хӑшӗ-пӗрин ывӑл-хӗрӗ, тӑванӗ те пур. Анчах вӗсемшӗн паян ют ҫынсем тӑванран ҫывӑхрах. Социаллӑ ӗҫченсем май пур таран кичемлӗхе сирме тӑрӑшаҫҫӗ. Театра илсе каяҫҫӗ, концерта илсе каяҫҫӗ, концерта килеҫҫӗ кунта, шкултан килеҫҫӗ. И это ахаль районти культработниксем килеҫҫӗ. Пурнӑҫра хура-шурне самай курнӑ ватӑсем хӑйсем те хуйха путмаҫҫӗ. Хӑшӗ те пулин шӑплансанах тепри юрӑ ҫаврӑмӗ тӑсса ярать. Сарӑ кайӑк тата савӑнса, савни вӑййа тухсан лӑпкӑ ҫӳре, ҫӗнӗ хӗрӳ тата савӑнса. Ҫак шкулта хӑй вӑхӑтӗнче Владимир Путин президент та пулса курнӑ. Треньккассинчи пӗлӳ ҫурчӗ ҫӗр-ҫӗр арҫын ачапа хӗрачана пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Шкул йӗркеленнӗренпе ҫак кунсенче чӗрӗк ӗмӗр ҫитрӗ. Вӑл кунтан вӗренсе тухнӑ. Кашни ачана сӑнран паллать. Вӗрентекен сакӑр ҫӗре яхӑн каччӑпа хӗре пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Чӑваш чӗлхипе тата литератури учителӗ Ираида Фомина Тренькасси шкулӗнче 25 ҫул ӗҫлет. Унӑн куҫӗ умӗнче вӗренӳ заведенийӗн сӑн-сӑпачӗ, ҫитӗнӗвӗ ҫулран-ҫул улшӑнса пырать. Мӗн чухлӗ ҫитӗнӳ 25 ҫул хушшинче. Ҫав ҫитӗнӳ вӑл пирӗн ушкӑн, пирӗн вӗрентекенсен ушкӑнӗ ҫав таран туслӑ пурӑнса, ҫав таран тӑрӑшса ӗҫлесе пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑннипе, пӗр-пӗрне пулӑшса пурӑннипе ҫавӑн пек ҫитӗнӳсем тесе шутлатӑп эпӗ. Вот ҫакӑн пек ҫитӗнӳ пӗр-пӗрне ура хурса пырсассӑн, ӑмсану, кӗвӗҫӳ пулсассӑн ҫакӑн пек япалу пулмасть вӑл. Ҫавӑнпа Пире ертсе пыракан Викентий Геннадьевич пире малтанах, пӗрремӗш кунтанах, 25 ҫул каялла мӗнле лартнӑ, ҫавӑн пек туслӑ, мӗнле каламалла, туслӑх рельсӗ ҫине. Вот ҫавӑн пек пыратпӑр эпир. Йывӑр чухне пӗр-пӗрне пулӑшатпӑр. Шкул вӑл – ял малашлӑхӗ. Пӗлӳ илнӗ ҫын ҫеҫ пурнӑҫра тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнма пултарать. Ҫак сӑмахсене вӗрентекенсем ачасене шкул сакки ҫине ларсанах ӑша хывма пулӑшаҫҫӗ. Кашни ачара пултарулӑх пур. Пӗрисем вӗренӳре малта, теприсем юрра-ташша ӑста, виҫҫӗмӗшсем вара спортпа туслӑ. Тренькасси шкулӗн вӗренекенӗсем тӗнче шайӗнчи конкурссенче те палӑрмасӑр юлмаҫҫӗ. Пултарулӑх пухмачӗ чӑннипех те пуян. Хисеп хучӗсемпе кубоксене вырнаҫтарма акӑ ятарлӑ пӳлӗм уҫнӑ. Эпӗ ташлама танцевальный коллектив «Сияние» ҫӳретӗп. Эпир тем тӗрлӗ ташӑсем ташлатпӑр. Татарский, чӑваш ташши те пур. Туапсене, Болгарине ташлама кайнӑ. Призовой вырӑнсем йышӑнатпӑр конкурссем ҫинче. Питӗ килӗшет ташлама. Шкула эп саламлатӑп малалла та лайӑх, хитре ачасене вӗрентсе пыма, выпускниксем лайӑх вӗренсе тухчӑр. Уяв савӑнӑҫлӑ концертпа вӗҫленчӗ. Вӑл вӑраха тӑсӑлчӗ пулин те ял-йыш киле саланма васкамарӗ. Вӗсене пурне те иртнӗ шкул пурнӑҫӗн асаилӗвӗ пӗрлештерчӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.